Kanał YouTube Iwonna Teresa przedstawia Hołd Królowej Anielskiej. Czyta Iwonna Teresa. Królowej Anielskiej śpiewajmy hymn uwielbienia słowami świętej Teresy od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza. Dlaczego kocham Cię, Maryjo? O Matko, niech pieśń moja dziś ku Tobie płynie. Dlaczego z mej miłości przynoszę Ci dary? Czemu w duszy, gdy myślę o Tobie jedynie, nie budzą lęku Twojej wielkości bez miary? Ach, Twej chwały, Mateńko, ni pojąć, ni mierzyć. Ona blaskiem przewyższa świętych w zaobłoczu. Że jestem Twoim dzieckiem, trudno mi uwierzyć. Ja nie zdołam przed Tobą, Maryjo, podnieść oczu. Zawsze płomień miłości dziecko w piersi czuje, na myśl, że matki serce wspólnie z nim cierpiało. Królowo, Twoje serce, ach, ja to pojmuję, by zyskać moją miłość, ileż łez wylało. To, co mówią o Tobie Ewangelii słowa, zbliżyć mi się do Ciebie i patrzeć ośmiela. Tak prosta życia Twojego osnowa, żyłaś, cierpiała, jak ja, Matko Zbawiciela. Gdy Ci anioł zwiastował poczęcie dziewico, Boga, który świat cały trzyma w mocy swojej, wydawałaś się trwożną, dziwna tajemnicą, boś myślała o skarbie dziewiczości Twojej. Ja pojmuję, że dusza Twa pokorna, czysta, tak drogą była Bogu, jak w niej przebywani. Ja wiem, że tylko ona, jasna, promienista, mogła służyć samemu Stwórcy za mieszkanie. Kocham Cię jako Pana służebnicę małą, któregoś zachwyciła pokory wielkością. Ty w pokorze posiadasz swą potęgę całą, przez nią Cię Trójca Święta darzy obecnością i dla niej Cię otoczył dobry, miłościwy Duch Boży i w łonie Twym miał przybytek godny, gdy dla nas postać ludzką przyjął Bóg prawdziwy, którego imię Jezus, Twój Syn Pierworodny. Ty wiesz, Maryjo, że mimo mojej maleńkości, jak Ty w sercu posiadam wszechmocnego Pana, lecz nie wzbudzają we mnie lęku ułomności. Skarb Matki to skarb dziecka, Matko ukochana. Jam dzieckiem kochającym mocą duszy całej. Czyż Twa miłość i cnoty nie są także moje? Gdy do serca wstępuje mój Pan w hostii białej, niech w mym sercu znajduje, Matko, serce Twoje. Ty mi dajesz rozumieć, że iść w Twoje ślady to nie jest trudną rzeczą, Królowo wybranych. Wąskiej do nieba ścieżce nie dałabym rady, gdybyś przez nią nie wiodła blaskiem cnót świetlanych. Przy Tobie pragnę zawsze pozostać maleńką. Niechaj Twoja pokora przykładem mi będzie. W domu świętej Elżbiety poznałam, Mateńko, jak ziarna miłosierdzia mam rozsiewać wszędzie. Tam klęcząc słucham o słodka królowo aniołów wzniosłego hymnu, który z Twego serca tryska. Ty mnie uczysz melodii niebieskich zespołów, dziękczynnej, żem jest zbawcy mojemu tak bliska. Twoje słowa miłości to tajemna rosa, która po wszystkie wieki da ożywcze tchnienie. Przez Ciebie wszechmocnego zesłały niebiosa. Rozmyślam, błogosławiąc najświętsze wcielenie. Opiekun Twój nie widział cudu zwiastowania, więc pogrążony w smutku płakał Józef Święty. W swej pokorze nie dałaś niczym do poznania, że w Twoim żywocie Zbawiciel poczęty. Jakże Cię kocham za to milczenie wymowne. To symfonia melodii nikomu nieznanej. Ona moce Twej duszy ujawnia cudowne. Ty widzisz pomoc w krainie świetlanej. Widzę Cię wraz z Józefem zewsząd odepchniętych, gdy szukacie w Betlejem kędy głowę złożyć. W każdym domu brak miejsca dla biedaków świętych. Nikt Wam, przeczysta Matko, nie chce drzwi otworzyć. Możni zajęli miejsca, zaledwie wstające. Dano dziewiczej Matce widać Stwórcę Nieba.
O Maryjo, jakżeś cudna w tej Twojej udręce, aby taką być, na to Twej wielkości trzeba. Gdy słyszę, jak cichutko Słowo Boże kwili, kiedy widzę, jak Stwórca w pieluszki spowity, Maryjo, czy mam zazdrościć aniołom w tej chwili? Ich Bóg jest moim bratem, to rozkoszy szczyty. Kocham Cię, żeś najświętsza u ziemskich wybrzeży, kwiat niebiański z Bożego tchnienia rozwinęła i że przyjmując hołdy królów i pasterzy, radość ukryłaś w sercu, żeś Boga poczęła. Kocham Cię, że zniżając świętość swą z innymi niewiast, niesiesz syna swego do świątyni, za to, że go podajesz rękami własnymi w objęcia Symeona, najświętsza władczyni. Jam najpierw uniesiona, szczęśliwa, wsłuchana w hymn chwały, lecz gdy starzec swe proroctwa wieści, do serca mego trwoga napływa o Pana. Twoje, Matko, przeszywa ostry miecz boleści. Królowo męczenników, do świętych dni Twoich miecze boleści będą ranić Twoje serce. Teraz porzucasz, Matko, strony ojców Twoich w ucieczce przed Herodem, by żyć w poniewierce. W fałdach szaty ukryty śpi Jezus spokojny, a Ty, Najświętsza, zawsze posłuszna bez zwłoki, gdy Cię w podróż przynagla Józef bogobojny, idziesz w dal, choć noc skryła ziemię i obłoki. Tam, na ziemi egipskiej, w biedzie, słodka, cicha, zdajesz mi się w swym sercu spokojną, radosną, wygnanie. Twoje łono swobodnie oddycha, Jezus jest Twą ojczyzną, Twym niebem, Twą wiosną. Lecz potem gorzki smutek znów w Jerozolimie napełnia Twoją duszę. Zginął Jezus drogi. 3 dni szukasz Go wszędzie, szepcąc słodkie imię. To było Twe wygnanie, pełne bólu trwogi. Na koniec Go wśród grona uczonych znajdujesz, gdzie budzi podziw starców dookoła siebie i wołasz, ach mój synu, drżąca obejmujesz. Oto wraz z ojcem płacząc szukaliśmy Ciebie i gdy tulisz do łona jedyne swe dziecię, słyszysz prostą odpowiedź Jezusa małego. Czemuście mnie szukali? Czyż o tym nie wiecie? Iż trzeba, bym o rzeczach myślał ojca mego. Ewangelia mi mówi, że podziwu godny wzrastał w mądrości Jezus, a zawsze poddany ojcu i matce swojej, posłuszny, pogodny, jak tylko mógł być Maryi syn umiłowany. Poznałam tajemnicę, idąc jego śladem. Do świątyni nie tylko wiodła go nauka. O Matko, syn Twój pragnął, byś była przykładem. Niech dusza w nocy wiary też Jezusa szuka. Jeżeli Stwórca świata dał cierpienia tyle swej matce, że konała z bólu i goryczy, to łaską dla nas cierpieć przez wygnania chwile, a cierpienie z miłości jest szczytem słodyczy. Wszystko, co dał mi Jezus, niech weźmie z powrotem. Powiedz mu, Przenajświętsza, niech mnie nie oszczędza. Gdy się skryje, zaczekam. Ty wiesz dobrze o tym, do dnia, w którym się zetrę życia mego przędza. W Nazarecie przeczysta, pełna Bożej łaski, w pracy i biedzie żyłaś pośród swej rodziny. Nie zdobiły zachwyty, uniesienia blaski dni Twoich szarych, Matko Królewskiej Dzieciny. Biedakom, których mnóstwo na ziemskim padole otuchę niosło Twoje oblicze anielskie, znosiłaś w ciężkim trudzie wspólną z nimi dolę, by wskazać im wieczyste wybrzeża niebieskie. Podczas tych dni przesmutnych, Matko uwielbiona, pragnę z Tobą być razem, gdy trwamy wygnani. Jakże do głębi dusza moja zachwycona, odkrywając w Twym sercu miłości otchłani, Ty mnie uczysz, Najświętsza, smutku i wesela. Pod ucz Twoich spojrzeniem pryska bojaźń wszelka. Wiem, że łzy i radości serce Twe podziela i błogosławi życiu Twoja dobroć wszelka.
Widząc niepokój w Kanie młodych oblubieńców, powiedziałaś synowi, co było ich troską. Tyś współczuła w kłopotach biednych nowożeńców i znałaś niepojętą Jezusa moc boską. Nie zaraz spełnił prośbę, rzekł: co mnie i tobie, niewiasto? Jeszcze moja nie przyszła godzina, lecz w sercu zwie cię matką i o twej osobie myśli, gdy na twą prośbę cuda rozpoczyna. Dnia jednego, gdy rzesza nauki słuchała tego, którego miłość wszechświat ogarnęła, ktoś się do Pana zwrócił. Tyś na wzgórzu stała, żeś się Najświętsza z Synem zobaczyć pragnęła. Pan powiódł po zebranych miłosiernym, rzewnym wzrokiem, a chcąc okazać wszystkim miłość swoją, powiedział: któż jest matką, kto jest moim krewnym, jeżeli nie ten, który czyni wolę moją? Matko niepokalana, tyś się nie zdziwiła, ani słowa Jezusa nie były przyczyną smutku twego, przeciwnie. Tyś się ucieszyła, że Jezus tu na ziemi zwie nas swą rodziną. Jakże cię, matko nasza, mamy nie miłować? W bezgranicznej hojności skarb niebieski dajesz, gdy Jezus ma swe życie za nas ofiarować, ty w swym sercu strapionym radości doznajesz. Twą miłość równać można tylko z Jezusową. Godzisz się na rozstanie, na Syna ofiarę, by nam być wspomożeniem na ziemi, Królowo. Kochać to dawać wszystko, wraz z sobą, bez miary. Zbawiciel widział w sercu twojego skarbnicy i znał ogrom uczucia, miłości i troski, więc chciał, by w tobie mieli ucieczkę grzesznicy, gdy po męce do nieba wróci on, Syn Boski. Ty mi się jawisz na Kalwarii szczycie, u stóp krzyża, jak kapłan, gdy ofiarę składa, by przebłagać gniew Ojca. Zbawiciela życia niesiesz, twe serce większych skarbów nie posiada. Już prorok przepowiedział tę mękę bezkresną. Nie ma w świecie cierpienia podobnego twemu. Królowo męczenników, tyś matką bolesną, za krew serca oddaną ludowi grzesznemu. W ostatniej chwili Chrystus poleca ci Jana i schronieniem dla ciebie jego dom się staje. Oprócz tych wiadomości, matko ukochana, nic więcej Ewangelia o tobie nie daje. To głębokie milczenie Ewangelii Świętej pozwala nam rozumieć, że wszystko opowie swoim wiernym sam Jezus w łasce niepojętej, że w niebie o twym życiu każdy z nas się dowie. Wkrótce w Bożych niebiosach będę cię widziała, gdzie pieśń świętych o tobie napełnia przestrzenie. W ranku życia mojego tyś mi uśmiech dała. Uśmiechnij się znów, oto już wieczoru cienie. Nie trwożę się twych blasków po ziemskiej ciemności. Jam cierpienia dzieliła twe i ciężkie znoje. Teraz u stóp twych pragnę śpiewać hymn radości. Czemu kocham cię, matko? Bom ja dziecię twoje, mała Teresa.